Hello, hmuntin ih Lai Awkhum rak ngaitu le zumtu siseh, cun Pathian thu duh ih himi RVA rak ngaitu pawl siseh, nan zatein hi hmun in nan kut ka run lo kai. Tuisun 2025 October ni 21 si ih siar dingah Rom bung 6 cang 17nak kan run siar ding. Nannih tla cu sualnak ih sal nan rak si dah nain atu ahcun zirhnak nan ngahmi sungih thudik kha nan thinlung zate in nan thlun zo. Tui kan siarmi thawn pehpar aw in tuini hrangah thudik zirhnak sermon ka run nei ding. John bung 14 cang 6nak ah keimah cu lamzin, thutak le nunnak a si. Keimah hnen ihsin siar lo zohman ka Pa hnenah an thleng thei lo, a ti. Pakhatnak ah Jesuh cu thutak a sinak kan hmu. Ih pahnihnak ah dungthluntu pawl, John bung 17 cang 17nak ah annih cu thutak in na ta sitir hai zo. Cang 19nak ah anmah tla thutak ih thianter an si theinak dingah keimah khal ka thiangter zo, ka thiangter aw si, a tinak kan hmu. Curuangah tuisun ah hin thutak, thudik zirhnak, thutak khal kan ti ih, thudik khal kan ti ih, thudik zirhnak timi hi run sermon run lo hlawm ka duh. A pathumnak ah kawhhran cu thudik hramṭauhnak a si. Timote cakuat pakhatnak bung 3 cang 5nak ah kan hmu thei. Tuini ah kan sim duhmi cu Jesuh hin a thutak sinak cu dungthluntu pawl hnenah a pe kan ti si len sual lo. Ziangahtile a kawhhran khal cu thudik hramṭauhnak ah a hmang a si ti kan hmuh ruangah a si. Hitin Jesuh thutak sinak, dungthluntu thutak sinak le kawhhran thutak sinak cu pumkhat pakhat an si. Kan sim duhmi cu zirhnak tel loin thutak zum aw theih lo ih zirhnak neih lawngah hi thutak hi theih le zum a si. Hihi kan nunnak ding le kan rundam ngahnak dingah tlam a tling fawn a si. Curuangah himi ah hin Jesuh in keimah cu thutak le nunnak, keimah cu lamzin, thutak le nunnak ka si, a timi ah hin mi tampi a thei lotu pawl in Jesuh lawng, amah lawng hi thutak le nunnak a si ih amah kan zum cun thlarau rundamnak a tling a si ti khan kan ti ṭheu ih a si. Vei tampi kan rel zo. Jesuh Khrih zum timi cu amah Jesuh ih hmin pakhat kan zum. Pathian Fapa a si ih kan hrangah thihnak a tuar ih a thosal a si. Kannih khal a thihnak ah kan thi ih a thawhsalnak kan tho ve ding a si ti khami kan zum pakhat lawng kha si lo ih thu tampi a zirhmi a um. Curuangah a thuzirhmi pawl le a thusimmi dang pawl hmuahhmuah khal Jesuh amah kan zum vekin a thusimmi pawl khal kan zum thluh a ṭul. Curuangah tuisun ni ah hin thudik zirhnak timi ah hin kan fiang awk ka duh. Peter cakuat pahnihnak bung 1 a calu kan zoh a si len Jesuh rori an mit ih a hmutu le hna in a thuzirhmi a theitu pawl ih thusimnak pawl kaihnget dingah a forh. Curuangah himi thu pawl kan vun zoh a si len hi a thusimmi pawl, Jesuh amah rori mit ih a rak hmutu cu zo ha an si. Himi hi Peter ih nganmi si. Peter amah rori in a rak hmu ih, khami a pian thleng ni khalah a rak tel ih a rak hmu thluh a si. Curuangah Pathian sunlawinak hmu thluhtu le Jesuh thawi fianrial ih a beuh tam biktu khal hi Peter an si ih, Peter hnenah hin kawhhran khal a din tho ih, thu ziangkim a tiamnak le Peter thawi hna an ṭuannak pawl hi Jesuh ih thuanthu kan zoh si len Baibal sungin kan hmu thei si. Cun Thesalonia kuat khat bung 2 cang 15nak khalah, cuti si ruangah u le nau tla, kan thusimmi in siseh, nan hnenih kan cakuatmi in siseh, kan lo zirhmi thutak pawl cu kai hnget uhla khoh zetin ding uh, in ti. Curuangah kan lo zirhmi thutak pawl a ti. Cuih himi hi Paul ih nganmi a si ih, kan lo zirhmi thutak pawl a ti tikah hin, tui kan rel vek a tlangpi thu a hmaisa bik ahcun Jesuh kan zum ding cu a si ko ve. Sinain zum timi hi ziang vek ih zum ding a si ih, cuih a zumtu pawl ziang vekin an rong khuasa timi cu hmun dangah kan rel zo. Curuangah tuiṭum ah kan rel lo ding ih, hi Jesuh ih zirhmi, Jesuh ih thutak sinak le dungthluntu pawl ih thutak sinak, kawhhran ih thutak sinak pawl hi kannih hin kan theih fiang dingah tiah tawi zawngin tuisun ni ah thutak thu hi kan run sim duhnak a si. Jesuh a thu ngai uh, Marka bung 9 cang 7nak ah kan hmu thei. Dungthluntu pawl an thu ngai uh, Luka bung 10 cang 16nak ah kan hmu thei. Kawhhran thu ngai uh, Matthai bung 18, 17 ah kan hmu thei. Cuti vekin Jesuh ih thu kan ngai a ṭul ih, Jesuh ih a thlahmi dungthluntu pawl ih thu khal kan ngai a ṭul. Luka bung 10:16 ahcun, nan thu a lo ngaitu cu ka thu ngai an si, a tinak kan hmu. Curuangah dungthluntu pawl thu kan ngai si le Jesuh ih thu ngaitu ah kan cang. Cun kawhhran thu ngai uh, Matthai sungih a timi ah, kawhhran thu a ngai lo si ahcun amah cu siahkhongtu le lawki mi zum lotu vekah va ruat uh ti si. Curuangah himi ah hin Jesuh pakhat ah a thupi lo kan tinak a si lo ih, Jesuh pakhat lawng zum a si lo ih, dungthluntu pawl khal an thu kan ngai ṭul, cun kawhhran thu khal kan ngai ṭul. Cucu tui kan siarmi ah ka ih an simmi khal a um, Baibal ah a um lo kan ti mai ding khal si lo. Baibal hlan ih ka ih an rak simmi khal tampi himi rundamnak thu ah, Jesuh thuhla le kawhhran thuhla ah, dungthluntu pawl ih thuhla ah kan fiangnak dingah ka ih simmi khal hi tampi rak um a si. Cun kan cakuatmi in siseh a ti ih, cakuatmi kan von zoh a si len hi Baibal thuanthu ah hin kan hmu thei si. Cun kan lo zirhmi thutak pawl a ti ih, curuangah ka ih an simmi ah seh, hi Baibal ca sungih in simmi ah seh, in zirhmi thutak pawl hi kai hnget ih khoh zetin kan din ding hi in duhsakmi si. Curuangah dungthluntu pawl ih hnen ihsin thutak an phuanmi hi kannih hin kan zum hnget zet a ṭul tinak a si. Thesalonia bung 4 cang 8nak ah hi bangtuk thuzirhnak a thlun duh lotu cu minung ih thu a el a si lo, Pathian ih thu a el a si, a ti. Curuangah hi dungthluntu pawl ih thuzirhnak a ṭul lo, Jesuh kan zum cun kan ti eu eu lai si ahcun minung thu el kan si lo ding ih Pathian thu el ah kan cang sawn ding a si. Curuangah kawhhran thungaitu cu dungthluntu pawl ih thungai an si ih, dungthluntu pawl ih thu a ngaitu cu Jesuh ih thungai timi rak si. Curuangah nang le kei rundam kan sinak dingah cun thudik zirhnak sungah hmuntlang ringring thei sehla ti hi tuihsun ah saduhthahnak thawn kan run sim duhmi sehla.